Ыллыктаах буолан ыраҕыт, кэскиллээх буолун кэтэһэргит, тирэхтээх буолун тэринэргит, олохтоох буолун оҥороргут, доруобай буолун туруккут. Сайдам сайаҕас санаалаах киэҥ нэлэмэн Сахабыт сирин олохтоохторо, Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа ханаалын көрөөччүлэр бу кэмҥэ, бу түгэҥҥэ саҥа күн биэри үлэтин чааһа саҕаланна. Балаҕан ыйын төрдүс күнэ, нэдиэлэ аан күнэ. Күндү доҕоттор, бу саҥа үүммүт нэдиэлэ эһиэхэ ситиһии арыаллаах буоллун. Уонна оттон куруутун биһигини кытта бииргэ буолуҥ. Бу биэрибит устата биһиэхэ араас кэрэхсэбиллээх материаллар баар буолуохтара. Атах тэпсэн олорон сиһилии кэпсэтиэхпит уонна эһи сөбүлээн биэрэр рубрикаларгыт эмиэ бу үүммүт сарсыарда баар буолуохтара хайаан даҕаны. Онон күндү доҕоттор биһигини кытта бииргэ буоллуҥ. Бу саҥа үүммүт нэдиэлэ эһиэхэ ситиһиилээх таһаарыылаах буоллун. Саҥа үүммүт күн эһиэхэ истиҥ сыһыаны үөскэттин, чугас дьоҥҥутугар, доҕотторгутугар, дьиэ кэргэҥҥитигэр эһиэхэ таһаарыылаах, табыгастаах буоллун. Куруутун бу курдук саҥа күнү кытта тэҥҥэ уһуктуҥ, сэргэхсийиҥ уонна оттон саҥа үүммүт нэдиэлэни биһигинниин көрсүҥ диэн ыҥырабыт. Күндү доҕоттор, онтон сахабыт сиригэр бу үүммүт сарсыарда хайдах күн-дьыл турара буолуой? Ону билигин билсиэххэ. Бүгүн сарсыарда киин улуустарга сарсыарда 6 чааска 5 градус сылаас, күнүһүн 15 градус буолуоҕа. Илин эҥэр бүгүн сарсыарда 5 градус, күнүһүн 17 буолара күүтүллэр. Соҕуруу улуустарга 1 градус тымныы эбит доҕоттор, күнүһүн 15 буолар. 15 градус сылаас буолуоҕа. Бүлүү бөлөх улуустарга 4 градус, күнүһүн 15 буолара күүтүллэр. Өлүөнэ алын тардыытынан 4 градус сылаас, күнүһүн 14 буолара сабаҕаланар. Арҕаа улуустарга билигин 1 градус, күнүһүн 18. Халыма Индигир улуустарга 4 градус сылаас, күнүһүн 11 буолара күүтүллэр. Дьааҥыга 2 градус тымныы эбит, күнүһүн 9 градус сылыйыаҕа. Хотугулуу арҕаа улуустарга 2 градус сылаас, күнүһүн 7 градус буолуоҕа. Дьоллоох Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска күнүс сарсыарда 6 чааска 3 градус сылаас, салгын баттааһына 751 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар соҕурулуу арҕааттан сөкүүндэҕэ 5-10 метр түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүһүн 14-16 градус сылаас буолара күүтүллэр. Күндү доҕоттор, эһиги кылгас илдьиттээх, эҕэрдэлээх, содуннаах буоллаххытына биһиэхэ WhatsApp-ыт нүөмэригэр суруйуҥ, хаартыскаларгытын, тэттик видеоларгытын эмиэ ыытыҥ. Быыс бириэмэ буллахпытына хайаан даҕаны ааҕан, көрдөрөн иһитиннэриэхпит. Дьэр доҕоттор, өссө төгүл уһуктуҥ, сэргэхсийиҥ, саҥа күн биэриибит саҕаланна. Онтон билигин Сахабыт сирин сүрүн сонуннарыгар болҕойуохха. Дорооболоруҥ эһиги Саха сир информационнай биэрии сарсыардааҥҥы таһаартын көрөҕүт. Студияҕа Алексей Семенов үлэлиибин. Ил Дархан Айсен Николаев 2019 сыллаахха Якутопторг уонна Туймаада Краснап диэн икки улахан тэрилтэни холбоон биир кыахтаах хампаанньаны тэрийэргэ быһаарыы ылыммыта. Дьаһал сөптөөҕүн уонна дьоҥҥо-сэргэҕэ туһалааҕын кэм-кэрдии көрдөрдө, бигэргэттэ. Якутоптор тэрилтэ билигин республика ыраах сытар уонна суола-ииһэ суох 237 нэһилиэгин хабан туох ханнык иннинэ нэһилиэнньэ күннэтэ туттар ас-үөл табаардарынан тиһигин быспакка хааччыйарга соруктанан үлэлиир. Компания Арктика уонна Хотугу 16 Бүлүү сүнньүнээҕи түөрт киин уонна илин эҥэрдээҕи аҕыс улуустар олохтоохторун кытта быһаччы үлэлэһэр. Билиҥҥи туругунан республика 19 улууһугар кууһунан атыылыыр базалаах, холбоон 42 тыһыынча квадратный метр иэннээх бөһөн ыскылааттаах. Олорго барыта 17 тыһыынча тонна табаары уурар хаһаанар кыахтаах Якутоптор компания Ил Дархан Арктика улуустарын продукциянан тиһигин быспакка хааччыйарга дьаһалынан дьаһалын толорон, бэйэтин күүһүнэн аҕыс тонна тонна таһаҕа тиэнэр уйуктаах Фрейер судноны туттарда. Оттон Орто Халыма куоракка үлэҕэ киириэхтээх саҥа логистическай киин 578 квадратнай миэтэ иэннээх. Онно эргиэн салаатын сэргэ оҕуруот аһын уурар харайар анал тутуулаах тоҥорор камералардаах, сылаас уонна тымныы складтардаах буолуоҕа. Аллараа Бэстээх тимир суолунан күннэтэ эт ас бородууксуйата сүөһү аһылыга кэлэ турар. Россельхознадзор бэрэбиэркэни олохтоон кэлбит бородууксуйа куттала суох маҕаһыыннарга атыыга тахсарыгар хонтуруоллуур үлэни ыытар. Быйыл судаарыстыбаннай ветеринарнай хонтуруолу ааһар бородууксуйалаах 500-тэн тахса вагон уонна контейнер Аллараа Бэстээх тимир суол станциятыгар бэрэбиэркэлэннэ. Хас биирдии табаар анал докумуоннаах ирдэнэр, Россельхознадзор инспектордара кэлбит вагону бэрэбиэркэлээн, бары ирдэбилгэ эппиэттиир докумуоннааҕын туоһулаан, салгыы сөкүргэ көҥүл биэрэллэр. Амурскай, Московскай уобаластартан, Красноярскай, Алтайскай крайдартан бородууксуйа күннэтэ кэлэ турар. Билиҥҥи туругунан Аллараа Бэстээхтээҕи тимир суолун станциятыгар сүрүннээн Амурскай, Московскай областартан, Красноярскай, Алтайскай кыраайдартан продукция кэлэ турар. Бу вагон арыллыан иннинэ бу грузополучатель биһигини Россельхознадзор управлениетын инспектордарын сэрэтиэхтээх. Оччоҕуна биһиги бу ыйыллыбыт миэстэтигэр, бириэмэтигэр тиийэммит бу груз сүөккэнэр бириэмэтигэр тэҥҥэ хонтуруол үлэтин ыытабыт. Продукция барыта Меркурий систематын нөҥүө толоруллубут ветеринарно-сопроводительнай документардаах буоларын ирдиибит уонна ону продукциятын кытта хонтуруоллуубут. Бу кэмҥэ общественнай транспорга анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтара босхо сылдьар кыахтаннылар, буойуттар төрөппүттэрэ уонна дьиэ кэргэттэрэ эмиэ хабылыннылар. Бу маннык быһаарыыны Дьокуускай баһылыга Евгений Григорьев Ил Дархан уурааҕар олоҕуран ылынна. Бу саҥа миэрэ бүгүҥҥэттэн саҕалаан олоххо киирэр. Бэлиэтээн тахха республика үрдүнэн уопсайа 19 көмө хайысхата баар. Мантан биэһэ муниципальнай таһымнаах буолар. Новогородскай уобаласка буолуохтаах Бүтүн Россиятааҕы Вахта памяти акцияҕа Саха сириттэн икки оскуола үөрэнээччилэрин бөлөҕө кыттыыны ылыаҕа. Бөлөххө Сунтаар уонна Чурапчы улуустарын оскуолалара киирдилэр. Тэрээһин Аҕа дойду улуу сэриитигэр Ильмень күөлүгэр хорсуннук охтубут саха буойуттарын үйэтитиитэ үйэтитиигэ туһуланар. Ону сэргэ Старорусскай оройуона босхолооһун буолбута аҕыс сылыгар ананыаҕа. Бастакы Сунтаар улууттан хомуллубут бөлөх Медведь диэн военно-патриотическай обществоҕа сүрэхтэниэ. Иккис бөлөх Долина диэн көрдүүр түмсүүнү кытта көрдүүр-ирдиир вахтаҕа турунуоҕа. Ыраах суола-ииһэ мөлтөх нэһилиэктэргэ көһө сылдьар аптеканы олохтуурга депутаттар этии көтөхтүлэр. Маннык көлүөһэ үрдүгэр турар аптекалары Россия үрдүнэн киллэриэхтэрэ, оччоҕо нэһилиэнньэ өрүү эминэн-томунан хааччылла туруоҕа диэн этэллэр. Билиҥҥитэ доруобуйа харыстабылын кэмитиэтигэр сокуон бырайыагын чочуйаллар. Өскөтүн олоххо киирэр түгэнигэр чахчы уһук сытар нэһилиэктэри эминэн хааччыйыы толору күүһүгэр киириэ этэ диэн бүк эрэнэллэр. Маныаха атыы-эргиэн надбавката төһө буоларын чопчулаһаллар. Тоҕо диэтэр, нэһилиэк олохтоохторо аһара үрдүк сыанаҕа эмиэ атыылаһыа суохтаахтар диэн быһаараллар. Субучааска сонуммут итинник салгыы кэлэр эфиргэ көрсөхпүт. Ити курдук куруутун биһиги ханаалбытыгар сибиэһэй сонуннары көрөҥ диэн ыҥырабыт күндү доҕоттор. Ону таһынан эһиги бу сонуннарбытын Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр компания телеграм ханаалыгар эбэтэр сайтыгар куйаар ситим нөҥүө билсиэххитин, көрүөххүтүн сөп. Онтон саҥа үүммүт күммүтүгэр сулустар тугу сүбэлииллэрий? Гороскоп. Хой, уустук үлэни күн иккис аҥарыгар былаанна. Саҥа билсиһиилэри тыҥааһыннаах сыһыан арыылыаҕа. Ол эрээри уопсай тылы буларга дьулус, бу инникитин барыыстаах дьыалабыай сыһыаҥҥа кубулуйуон сөп. Оҕус, элбэх мөккүөрдээх күн. Холку майгыгын ыһыктыбатаххына улахан иирсии тахсыа суоҕа. Күтүлбэтэх ороскуот баар буолуоҕа, чугас дьоҥҥор бэлэх оҥорон үөрдэргэ сананыаҥ. Игирэлэр, Барытыгар айымньылаахтык сыһыаннас, үлэҕэ, тус сыһыаҥҥа, күннээҕи түбүктэргэ. Инникигин былаанныырга уонна ону олоххо киллэрэргэ сөптөөх күн. Быстах санааҕа баһыйтаран үпкүн-харчыгын туһата суохха барыаххын сөп. Арак. Бүгүн барыта табыллар. Бу кыаҕы мүччү тутума. Уустук үлэни ылыс. Эрдэ кыайбатах ыйытыыларгар хоруйу булуоҥ. Чугас дьоҥҥор болҕомтолоох буол, ким эрэ эйиэхэ эрэнэр, истиҥ тыллары күүтэр. Хахай, мунньуллубут кыһалҕаларгын быһаара сатаа, ону таһынан атын дьоҥҥо эмиэ көмөлөһүөххүн сөп. Дьыалабыай кэпсэтиигэ судургутук уопсай тылы булуоҥ. Айан туһунан этии киирдэҕинэ аккаастаныма. Кыыс. Дьон сүбэтин-аматын ылын, сөптөөх суолу ыйан, кэрдэн биэриэхтэрэ. Элбэҕи да былааннаабыт буоллаххына саарбаҕа суох барытын ситиһиэҥ, сынньана сытар санааҥ суох. Ыйааһын. Саҥа сонун санааларгын олоххо киллэрэргэ доҕотторуҥ көмөлөһүөхтэрэ, дьыалабыай кэпсэтиилэр таһаарыылаах буолуохтара. Эйиэхэ үчүгэйи баҕарар эбэтэр туһаныан эрэ баҕарар дьону араарарга үөрэниэҥ. Скорпион. Чугас дьонуҥ эйигиттэн көмө көрдүүллэрин кыбысталлар, бэйэҥ сэрэйэн наадалаах түгэҥҥэ илиигин уун. Өр кэмҥэ күүппүт тылларгын бүгүн истиэххин сөп. Киэһэни тапталлааххын кытта бииргэ атаар. Охчут, дууһунаскар өрө тахсыы, сайдыы туһунан толкуйдан. Үпкүн-харчыгын көрүнэ сырыт, түөкүттэргэ киирэн биэриэххин сөп. Чубуку, бэртээхэй сонуну истиэҥ. Элбэх дьон мустар сиргэр сылдьыбатыҥ ордук, соччото суох ааттаах-суоллаах дьону кытта алтыһыма, үчүгэйгэ тиэрдиэ суохтара. Күрүлгэн, эрдэ таһаарыылаахтык үлэлэспит дьоҥҥор бааргын санат, саҥа бырайыаккын өйүөхтэрэ. Харах тылгар сылдьыаҥ. Кыбыстыбакка ситиһиилэргин кэпсээ, өссө элбэх өйүүр дьону тардыаҥ. Балыктар. Суолталаах быһаарыныы ылынарга тиэтэйимэ, эрэнэр дьоҥҥун кытта сүбэлэс. Олоххун тупсарарга санаалар киириэхтэрэ, ону хайаан да сурун. Таптыыр киһигэр ароматическай киэһэни тэрий. Ити курдук, сулустар сүбэлэрин саҥа үүммүт күҥҥэ тускутугар туһаныҥ диэн баҕа санаабытын тиэрдэбит. Оттон физкультурнай хамсааһын 100 сылгар сөп түбэһиннэрэн атырдьах ыйын 26 күнүгэр иккис төгүлүн Орто дойду экзопаркаҕа өрөспүүбүлүкэтээҕи буулдьанан ытыыга күрэхтэһии ыытылынна. Бу күрэх Саха сирин спордун маастара иккис категориялаах судьуйа Матрена Петровна Андреева дойдууна сырдык кэрэһигэр ананар. Бүгүн атырдьах ыйын 26 күнүгэр биһиги Орто дойдутек сиригэр иккис төгүлүн республикатааҕы буулдьанан ытыыга күрэхпитин тэрийэн ыыта сылдьабыт. Бу күрэхпит сүрүнэ диэн биһиги күн күбэй ийэбит көмүс аатын ааттатан уонна кини кэрэһигэр анаммыта буолар. Биһиги ийэбит Андреева Матрена Петровна Дойдууна 2005 сылтан ытыынан дьарыктанан, кини Саха сирин спордун маастарын аатын ылан, ону таһынан Россияҕа спорт мастерын кандидата уонна иккис категориялаах судья буолбута биһигини наһаа кэрэхсэтэр. Андреева Матрена Петровна Дойдууна аатыгар иккис төгүлүн республиканскай национальнай көрүҥнэртэн биирдэстэригэр ытыы БЛКПС күрэҕэ. Бүгүн күрэхпитигэр сэттэ улуустан биэһинчэ киһи кэлэн кытта сылдьар, ол иһигэр 12 спорт маастардара. Кини бу буденнан ытыы спордун сөбүлээн ити маастарга хакыйры маастарга уонна кандидакка диэри үүнэн таххан кэлбит буолан элбэх доҕоттордоох, элбэх манна ытыыны өлүүр бэйэтин курдук доҕотторо, атастара элбэхтэр. Өтөнү сылыны ханыылларын кэриэһигэр диэххэ дуу анаан оҥоһуллубут уонна тоҕолоро бары көмөлөөннөр кэриэбит. Биһиги бүгүн күрэхпит кыттааччылар оһуохин биир буолбат, онон Аныгыскы даҕаны ыытарбытыгар өссө элбэх кыттааччы кыттыа диэммит биһиги эрэнэбит. Ол курдук биһиги ийэбит аата ааттаннын диэн уонна бу көрүҥнэр сайынныннар диэннэр бу курдук күрэхпитин биһиги сылын аайы ыытыахпытын былаанныыбыт. Күндү бар дьоммут! Туймаада ыһыаҕын үөрүүлээх арыллыытын уонна үгэс буолбут Дыгын оонньууларын Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа саҥа сыһыарыытыгар көр. Андроидтаахтар бу сигэнэн киирэн хачаайдааҥ. Оттон айуостаах көрөөччүлэрбит бу сигэнэн киириҥ. НВК сыһыарыы өрүү чугас, мэлдьи аттыгар баар. Ити курдук Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компания саҥа сыһыарыытын хачайдаан ылыҥ, тускутугар туһаныҥ. Өссө төгүл үүммүт үтүө сарсыарданан күндү доҕоттор, сырдык ыллык үктэллэниҥ, күүстээх санаа үрдэллэниҥ диэн эмиэ баҕа санаабытын тиэрдэбит. Онтон бүгүн балаҕан ыйын төрдүс күнүгэр нэдиэлэ аан күнүгэр туох бэлиэ түгэнэ баарый диэн үгүскүт ыйытара буолуо. Онуоха бүгүн биллибэт ыллыктар күннэрэ бэлиэтинэр эбит. Онуоха доҕоттор эһиэхэ бу күн саҥа саҕахтар арыллыыларын түстээтин уонна оттон саҥа кыах көһүннэҕинэ түгэни мүччү тутумаҥ, туох баарынан барытынан ылсан иһиҥ диэн баҕа санаабытын тиэрдэбит. Этэргэ дылы көмүс киһи күлбүтүнэн, онон эһиги эмиэ уһуктуҥ сэргэхсийиҥ, куруутун үөрэ-көтө сылдьыҥ, туоллар эйгэҕитигэр ыраас, сырдык мичээрдэ бэлэхтээҥ, этэргэ дылы сырдыгы кэрэхсээҥ, сырдыкка дьулуһуҥ, сырдыгы тарҕатыҥ. Сөп дьарыктан ити курдук биһиги WhatsApp-ытыгар суруктар көтөн кэлэ тураллар, көрдөрүөхпүт хайаан даҕаны эһиги оттон эмиэ бүгүн сарсыарда халлаан хайдаҕый, айылҕаҕыт эһиги улуускутугар, дойдугутугар хайдаҕый хаһыҥнаабыт дуо, сылаас дуо, ону эһиги эмиэ суруйан ыытыаххытын сөп. Дьэр доҕотторунтан биһиги салгыы айанныахха талба талааннаах эбэ дьону сөхтөрөр. Горнай улууһун Кировскай нэһилиэгин Аһыма сэлиэнньэтигэр илиитигэр олус талааннаах далбар хотун Эмма Павлова олорор. Кини сиэннэригэр анаан олус кэрэ, ураты көстүүлээх тутууларын киһи сөҕө-махтайа көрөр салгыы кэлэр материалга. Тутууларын көрдөххө улахан опыттаах маастар оҥорбутун курдуктар. Ол эрэн Эмма Николаевна маһынан биэнсийэҕэ тахсан баран эрэ үлүһүйбүт. Маҥнай дьиэ кэлииккэтиттэн, түннүк ыстаабанатыттан саҕалаабыт. Онтон икки сыллааҕыта сиэнэ кыыһыгар анаан замок туппут. Киһи сөҕөрө диэн дьэрэкээн тутуу бырайыагын, кырааскатын, иһинээҕи миэбэлин, түннүгүн оһуордарын барытын бэйэтэ оҥорбут. Арай таһынааҕы хачыал маһын күтүөтэ тутуһан-хабыһан биэрбит. Замок кыра хаһаайката манна иһит-хомуос, араас мал-сал мунньунан олус бэккэ тэриммит. Маны таһынан куукулаларга аналлаах аналлаах таҥас-сап арааһын, бэл диэтэр атах таҥастарыгар тиийэ, бэйэтин илиитин сылааһыгар бигээн чочуйбут. Иккиһиннэхпин, биирэ биэһэ, биирэ иккитэ. Онно пенсияҕа тахсан баран уһанар буолбутум. Оттон интернети көрөбүн. Оҕолорго тугу оҥороллорун, онтон бэйэбэр сатанар арыый чэпчэки оҕус диэбиппин бэйэм уруһуйдаан Проегын бэйэм оҥоробун. Да, хайдах атыырбынан. Замогын бастаан дьиэтин оҥортум, онтон эйилигэр ити горкатын уонна хачыалын. Манна кэлэн оонньуубут, замокка хайыыбыт, Аллах оонньуубут, хаачыллыыбыт, саҕа оонньуубут, өссө горкалыыбыт уонна хай куукулалары таҥыннарабыт. Куукуланы уонна таҥастары уонна аһатарга уонна хаччылыырга уонна горкаҕа. Аны бу сайын сиэнэ уолугар анал ааттаах хараабыл туппут. Кыра хапытаан үөрүүтэ муҥура суох. Матырыйаалбын убайым биэрэр. Кини пилорамалаах. Уонна ол пилораматыттан хаччы ыйын көрдөөбөт боруоста. Туу тутуоххун баҕараҕын мас биэрэбин диэн кини хайыыр өйүүр. Биһи бу Эмма Николаевналаахха күлэдии кэлээччибит. Оҕолорбун үс уолбун онньотобун. Үчүгэй баай туох оҥорбут. Хараабыл, дьиэ, оҕолор дуоһуйа үөрэллэр. Туонна ханна да маннык һуоха буолла. Бэйэбит тиэргэммитигэр Өссө төгүлүүммүт итиэ сарсыарданнан бүгүн сарсыарда биһиги оҕолоох дьиэ кэргэҥҥэ көмө төлөбүрдэр диэн тема тула кэпсэтэбит. Биһиэхэ студиябытыгар ыалдьыттар киирдилэр. Ол курдук Айыы Сиэн Оконешников Арассыыйа пенсионнай пуондатын Саха сиринээҕи салаатын социальнай төлөбүрдэри олохтуур салалтатын тэрийэр салаатын салайааччытын солбуйааччы уонна Надежда Дмитриева оҕолоох дьиэ кэргэни социальнай хааччыйыы салалтатын социальнай төлөбүрдэри олохтуур салаатын сүрүн исписэлииһэ. Бу курдук теманан биһиги кэпсэтиэхпит. Күндү доҕор өскөтүнэн ыйытыылаах буоллаххына биһиэхэ WhatsApp-ка эмиэ ыйытыыларгын суруйуоххун сөп, онуоха биһиги эппиэттиэхпит. Дьэрэ үтүөр саданан. Бастатан туран бу материнскай, семейнай ийэ уонна дьиэ кэргэн хапытаалын туһунан кэпсэтиэххэ. Бу хапытаал ордук төһө элбэхтэ бэриллэрий уонна уопсайынан бу туһунан кэпсиэххэ көрөөччүлэрбитигэр. Дорогуларын сөбүдэ истээччилэр, көрөөччүлэр. Бу социальный программабыт буллаҕына материнский семейный капитал 2000 сылтан үлэлиир. На данный момент буллаҕына 2026 сылга дылы продленный уһаппыттар. Билэһин в любое время эти 2026 сылга тутуохха В основном ханнык направлениеҕа дьон биэрэллэр, ханнык направление уопсайынан туттуохха сөбүй диэн буллаҕына ипотека төлүүргэ, дьиэ тутууга, реконструкциялыырга, оҕо үөрэҕэр ытыахха сөп, үс сааһар оҕо үс сааһар дылы туолугар дылы ыйдааҕы төлөбүрү ылыахха сөп, ежемесячная выплата диэн буолар уонна туох бар этэ. Инбэлиит оҕо реабилитацияга олоххо били реабилитациялыырга туттуохха сайдыы диэн. Она туох диэн бар формирование накопительной пенсии женщин диэн бар. Онно эмиэ ытыахха На данный момент бу 2023 сылга уопсайынан 11 тыһыынча заявление курдук киирбитэ. Уонна түрдэн аҕыс бырыһыан улучшение жилищных условий ыыталлар дьоннор. Дьиэ тутууга, ипотека төлүүргэ буллаҕына. Уонна түрдэн төрт бырыһыан курдук ыйдааҕы төлөбүргэ. Основном оннук. Онтон ити бу хапытаал хайысхаларынан хас даҕаны хайысханы эттиҥ дии. Ити холобура дьиэ тутуутугар диэтим. Номнуо дьиэҕин тутуу буоллахына бу үп көмө көрүллэр дуу? Аха, оннук условията туох диэн урут туттубут буоллаҕына, ыллыбыт буоллаҕына дьэ оҕо не ранее 2007 сылга уонна бэтэрэ төрөөбүт буолуохтаах. Оччоҕо ылыахха сөп. Онно ити дьиэни общий доляға общая собственность оформлять надо. На супруга, на детей, на себя. Сөп Антон ити уопсайынан бу 11 тыһыынча заявление кэллэ диэтибитти. Онуоха бу дьон үксүн туохха сыһар эбитий заявление суруйарыгар? Ага, в основном эти государственные услуги диэн порталбыт барбыта госуслуги, онон ол өҥө биэрэххэ заявление, онно сыһалар, онтон в основном кэлэллэр. Ити ыйдааҕы төлөбүргэ, например, нужно указать полный состав семьи диэн не указывают полный состав семьи диэн основная ошибка. Статус семьи диэн булар, статус члена семьи диэн булар. Владелец сертификата, супруга и так далее. Ребенок и ребенок, давший право на сертификат диэн бар. Сөп дьоттон ти ийэ уонна дьиэ кэргэн хаптаалын кытта билистибит. Аны билигин Надежда биһиэхэ биирдэ биир кэлим пособие туһунан көрөстөрбүтүгэр сырдадара туох бар? Сөтүгүлүтү сарданан биир кэлим пособие бүтэр нуччалаттахха единое пособие быйыл быйылгыттан биэс федеральнай уонна биир региональнай төлөбүрдэри холбоото. Ол иһигэр киирэр миэхэ оҕону балтараа сааһыгар диэри көрүү төлөбүрэ. Бастакы оҕо үс сааһыгар диэри, үһүс онно ол кэнниттэн кэлэр оҕолорго үс сааһыгар диэри төлөбүрү, үс сааһыттан сэттэтигэр диэри, уонна аҕыстан уонча сааһыгар диэри оҕолорго, уонна беременнэй дьахтар 12 нэдиэлэтин иннитигэр турбут учуокка турбут медорганизацияҕа учуокка турбут төлөбүрүн барытын холбоото биир гына биир кэлим оҥордо. Кылгастык эттэххэ, биир кэлим төлөбүр Российская Федерация гражданиннара буолуохтаахтар, социальнай көмөҕө наадыйар уонна Российская Федерация олохтооҕо буолуохтаах бастайаннай олохтооҕо. Дьиэ кэргэн уопсай доходу көрүллэр. Дохуот буоллаҕына уопсай дохуот 12 ыйга түҥэтиллэр, ол кэнниттэн дьиэ кэргэн чилиэннэригэр түҥэтиллэр эмиэ. Антон бу төһө элбэх киһи бу сайбылыния суруйарый уонна төһө элбэхтэ бэриллэрий? Быйыл бу тохсунньу ыйтан киириэҕиттэн 130 тыһыынчаттан тахха заявление киирдэ. Онтон алтон барыһына ананан турар. Оннааҕыта отказ буолан турар. Ону таһынан өссө дохуот таһынан өссө баай дуол эмиэ көрүллэр. Барыта учуоттанар диэххэ сөп. Сөп дьоттон бүгүн сарсыарда биһиэхэ Айысен Иванович уонна Надежда Виссарионовна кэлэн ылдьытаабыттыгар махтал. Күндү доҕоттор, эһиги бу олох дьиэ кэргэҥҥэ көмө төлөбүрдэр диэн кэпсэтиибитинэн бэйэҕит интэриэһиргээбит ыйытыыларгытыгар хоруй буллугут диэн эрэнэбит уонна оттон чахчы бу материнскай ийэ уонна дьиэ кэргэн хапытаалларын биир кэлим төлөнөр пособиелары эһиги Билбит булуктаахыт эдэр дьон, эдэр ыччат, эдэр ыаллар эһиги эмиэ бу кэпсэппиппит кэнниттэн бэйэҕитигэр тускутугар туһаныҥ диэн ыҥырабыт. Сонун салгыыбын. Илиҥҥи экономическай форум ыытыллар сиригэр улица Дальнего Востока диэн Уһук Илиннээҕи федеральнай университет кампуһугар баар. Манна «Развиваем дальний» диэн павильон туруоҕа. Мультимедийнай быыстапка Дальнай Востокка туох үлэ барбытын сырдатыахтара. Киин павильоҥҥа Уһук Илин регион макета туруо, онно үс д мэппин көмөтүнэн анимация оҥоруохтара. Онно регионнар, куораттар суол-иис инфраструктуралара көстүөҕэ итиэннэ аан бастакытын урутаан сайдыы территорияларын резиденнэрин бородууктатын киэҥ көрүүгэ таһаарыахтара. Ааспыт нэдиэлэҕэ Аммаҕа нэһилиэнньэ социальнай көмүскэлин кэлим киинэ саҥа дьиэҕэ киирдэ. Саҥа эбийиэккэ уустук балаһыанньаҕа түбэспит дьиэ кэргэн оҕолорун көрөр-истэр түөрт куойка баар буолла. Ону таһынан социальнай харалта араас өҥөлөрүн оҥорор, нэһилиэнньэни кытта үлэлэһэр специалистар Бу саҥа дьиэҕэ киирдилэр. Саха Республикатын Үлэ уонна социальнай сайдыы министиэристибэтэ уонна Амма улууһун дьаһалтата 2018 сыллаахтан туруорсан бииргэ үлэлэһэннэр бу эбийиэк үлэҕэ киирдэ. Дьоро күн социальнай харалта үлэһиттэрэ Министр Елена Волкова илиититтэн саҥа массыыналарга сертификат туттулар. Минский комплексный центр социальной защиты населения при Министерстве труда получает сертификат на приобретение автомобиля. Бары бииргэ үлэлээммит, бүгүн наһаа үчүгэй бу тупсаҕай зданиялаах турарбыттан наһаа үөрэбит биһи коллектив. Ата бу здание буоллаана туох диэн буолар. Административное здание кратковременное пребывание детей диэн койкалаах. Сэбиэскэй педагогика феномена буолбут Үөһээ Бүлүүтээҕи физико-математическай оскуола учуутала, кэлин норуот учуутала ааты сүкпүт Михаил Андреевич Алексеев аатын үйэтитэн «Учуутал эн үрдүк ааккар сүгүрүйэбин» диэн хроника документальнай киинэ Лена киинэ театрыгар сүрэхтэннэ. Киинэ уһуйааччы уонна наставник сылыгар ананан оҥоһулунна, режиссерунан Никита Аржаков үлэлээтэ. Хартыынаҕа физико-математическай үөрэхтээһин Саха сиригэр хайдах төрүттэммитин, Үөһээ Бүлүүтээҕи гимназия хайдах үлэтин саҕалаабытын туһунан көстүөҕэ. Манна норуот учууталлара Михаил Алексеев, Василий Долгунов уонна Виктор Потапов туһунан кэпсиэхтэрэ. Саҥа киинэ сүрэхтэниитигэр педагогическай уопсастыбаннас сырытта, олору толоругар Михаил Алексеев уола эмиэ сылдьыста. Бу маны бастаан киинэ боппуруоһун бастаан ким хаҕалаабыта? Васильев Николай Иванович диэн кандидат наук Верхнеюрскай гимназия учуутала. Кини хаҕалаан олох былаана улахан этэ. Вот. Онно буола кини, к сожалению, был инфарктаан суох буолбута. Бу аҕам аатын үйэтитэллэригэр маннык киинэ оҥороллоругар үлэлэригэр улахан махталбын тиэрдэбин. Сарсыардааҥҥы сонуммут итинник ситиилээх күнү баҕарабын. Көрсөххө диэри. Дьикти сайын диэн бэрт таайтарыылаах ааттаах бырайыак сайыҥҥы сынньалаҥ кэмигэр Хатас сэлиэнньэтигэр бу ньиргийэн ааста. Ол курдук олохтоох култуура киинэ 10 күн устата дьиэҕэ олорор дьону түмэн сахалыы иискэ үөрэттилэр. Бу күннэр устата олохтоохтор билиилэрин-көрүүлэрин бу эйгэҕэ хаҥаттылар, саҥа ньымалары тобулаатылар. Бу туһунан салгыы кэлэр материалга билсиэххэ. Хатастааҕы Тускул култуура киинин иһинэн билиҥҥи туругунан 60 түмсүү үлэлиир. Сыл ахсын түмсүү ахсаана элбээн иһэр. Киин үлэһиттэрэ нэһилиэк дьонугар-сэргэтигэр араас хабааннаах кэрэхсэбиллээх тэрээһиннэри, сонун бырайыактары сыраларын ууран туран тэрийэллэр. Хас биирдии киһи бэйэтигэр саҥаны арыйарыгар, дьоҕурун сайыннарарыгар кыһаллаллар. Биир оннук бырайыак бу сайын улаханнык үлүһүйэн туран иистэммэтэх далбар хотуттарга ананна. Айар дьоҕурдарын сайыннарар Дьикти сайын диэн 10 хонуктаах бырайыак тэриллэн силигин сиппитэ. Эйэҕэс эбээлэр, хос-хос эбээлэр буолбут дьоннор бааллар. Уоннаттан бу кинилэр билигин бары бочуоттаах ынньалаҥҥа олорор дьоннор. Бу үлэ биир саамай дакаастаабыт уоннаттан туга туох өссө төгүл биһиги ол онно итэҕэйдибит. Саха киһитэ саха сатаабатаҕа суох Уонна саха дьахтара, ийэтэ, ийэ, эбээ киһи бу иискэ куруутун чугас эбит сөп. Бу Өҥ дьүһүн дьүөрэлэһиитэ таҥаһы тигии, харайыы бэйэтэ туспа кистэлэҥнэрдээх эбит. Манна алта эбээ, хос эбээ, иис-уус бары көрүҥэр кистэлэҥ ньымалары билэн хас биирдии күннэрин оһуорунан киэргэтэргэ бэлэм буоллулар. Хатас олохтооҕо Евдокия Андреевна Павлова баайар да, иистэнэр да эбит. Дьикти сайыҥҥа кэлэн айар дьоҕурун өссө сайыннарда, иис атын да кистэлэҥнэрин билистэ. Лааҕыр аһыллар диэбиттэригэр наһаа эмискэччи били хайдах эрэ ойон туран кэлбитим. Дьиҥинэн уруккаттан бу маннык иискэ үөрэниэхпин баҕарар буоларым буолар этим буолан баран наар солото суох сылдьан хайдах эрэ уонна куоракка буоларын иҥин истэр этим буолан баран ырааҕырҕата сылдьыбат этим. Ону бу бэйэбитигэр Тускул культура киинигэр аһыллар диэбиттэрэ наһаа үөрэммин ол күн прямо ойон тэбэн кэлбитим. Үөрэнээччилэри идэтийбит иистэнньэҥнэр үөрэттилэр, ол Хатас нэһилиэгин дэгиттэр талааннаах маастардара Анна Пестерова, Анастасия Алексеева, Наталья Чабыева кинилэр бэйэлэрин билиилэрин-көрүүлэрин, сатабылларын үөрэнээччилэригэр иҥэрдилэр. Ото бырайыак кыттыылаахтара дьарык түмүгүнэн киэргэллэри, харысхаллары уонна суумкалары оҥордулар. Эбээлэр бары пенсионер түөчэлэр кэлэннэ хата үчүгэй бу харысхал диэн тиктэрэ сылдьабыт кыбытыгынан. Мария Афанасьевна наһаа үчүгэй сииктээх бу үс үс күрүөлээх харысхал тиктэрэ сылдьабыт. Саха дьахтара иискэ дьоҕура көлүөнэттэн көлүөнэҕэ бэриллэн кэрэ бэлэх буолан сылдьарын уһугуннаран күөдьүтэн биэрдэххэ көрүөхтэн кэрэ сылаас, сырдык сыдьаайдаах истиҥ иһирэх тыыннаах оҥоһуктар тахсалларын Дьикти сайын диэн бырайыак чахчы бигэргэттэ. Ити курдук Хатас нэһилиэгэр бу киһини умсугутар Дьикти сайын диэн бырайыак этэҥҥэ ыытыллан тиһигин ситэ оҕуспут. Ото биһиги салгыы барыахха Мин туйгун норуотум айар күүс кыһата диэн форум тула кэпсэтэбит. Бүгүн сарсыарда биһиэхэ Марианна Вячеславовна Степанова Тааттатааҕы норуот айымньытын дьиэтин директорын солбуйааччыта уонна Мира Николаевна Луковцева Таатта улууһун үөрэҕин салалтатын методическай салаатын сэбиэдиссэйэ ыалдьыттыы кэллилэр. Үтүө сарсыарданан. Дьэр уонна бу көрөөччүлэрбитигэр форум туһунан сэгэтиэххэ. Үтүө сарданан. Үрдээх интириэһинэй Таатта улууһугар бу атын ураты форматтаах, бачыымнаах форум тэриллээри турар. Ол курдук биһиэхэ Таатта улууһугар Таатта иитэр эйгэтэ диэн культурнай образовательнай кластер үлэлиир. Үлэлээбитэ номнуо хас да сыл буолла. Инньэ гынан биир улахан бырайыакпыт бу үөрэх салаата уонна культура салаата иккиэн холбоһон ыччакка, оҕолорго, норуокка аналлаах элбэх тэрээһиннэри ыытабыт. Онтон биирдэстэрэ буолар. Бу киэбэ уратыта диэн Борис Федорович Неустроев-Мандар Уус сүрдээх үчүгэй сүбэтинэн үһүйээҥҥэ киирбит уус ыһыаҕын киэбинэн барда. Ол курдук бу уус киһи оҕотун кытта тэҥҥэ кэлэн уһанан, онно тимири уһааран, туоһунан тигэн, сиэлинэн оҥоһук оҥорон, ол курдук бу норуот үгэстэригэр олоҕурбут сатабылларын көрдөрүөхтээхтэр. Оннуттан биһиэхэ хаамай улахан көмө буоллулар манна норуот маастардара. Ол курдук бу үлэ сылыгар үлэнэн килбиэннээх киһибит ууспут Сарыал Бүлүүкүн буолла. Биһиэхэ көмөлөстүлэр Изабелла Элякова бу иистэнньэҥ хайдах курдук билигин бу тирии таҥаһы таҥастыахха сөбүн ол технологиятын үөрэтэ такайа сылдьар. Оннук дьэ 12 хайысханан үлэни тэрийиэхтээхпит. Онтон аата-суола дии, бу мин туйгун норуотум айар күүс кыһата диэн Балатыан Ойуунускай эппит тыллара, ол курдук көрөргө курдук бу олохтоохтор биһи бары туйгун норуоппут, оннуттан айымньылаах үлэнэн айа-тута олорбуппутун туоһулуур. Онуттан быйыл бу үлэ сылыгар маннык үлэни тэрийиигэ онно сөптөөх суоллары, хайысхалары булууга бу форум туһаланар. Оннуттан бу уус, уус оҥоһук холобура бу сатабыл буоллаҕына, кини тылы кытта ыкса сибээстээх, ол курдук тыл диэн хаамай улахан сүдү баайбыт буоллаа дии. Бу уус-уран тыл, айымньылаах тыл туһунан оҕолорго аналлаах Ойуунскай ааҕыылар диэн үрдээх үчүгэй бырайыак үлэлээбитэ номнуо хаһыс да ыла буолла, онон Мира Николаевна кэпсиэҕэ. Үтүө күнүнэн Бу форум чэрчитинэн ити этиллибитин курдук биһиги улуу убайбытыгар саха саарыныгар Былатыан Алексеевич Ойуунскай 130 сыллаах үбүлүөйдээх ылыгар биһиги Ойуунскай ааҕыларын кини төрөөбүт, үөскээбит алааһыгар муҥха дэлбэрийбиккэ ыытабыт. Балаҕан ыйын сэттис уонна ахсыс күннэригэр. Республика таһымнаах манна барыта 17 түһүлгэнэн оҕолор бу уус-уран ааҕыттан хаҕалаан бу Ойуунскай кини спортсмен быһыытынан хайысханы хайыннарбыт киһи быһыытынан ол түһүлгэлэригэр кытта кыттыахтаахтар сөп. Уонна биһиги манна партнердарбыт эбэтэр бииргэ тэрийээччилэрбит бу республикатааҕы Кэскил оҕо издательствота буолар уонна оттон бу Барҕарыы фонда Альбина Иннокентьевна Поисеева салайааччылаах бу хаһыс таһылын эмиэ биһигини кытта тэҥҥэ үлэлэһэн республика оҕолоро бу баай биһиги тылбытын сайыннарарбытыгар бу Ойунскай айымньытыттан хаҕалаан дьэ барытыгар кыттыахтаахтар. Биһиги онон республика оҕолорун барыларын бу төрөөбүт төрүт тылы сайыннарарга, иитэргэ, үөрэтэргэ уонна хаҥатарга дьэ уруһуй буоллун, оҥоһук буоллун, уус-уран ааҕыы буоллун, тута хоһуйуу буоллун, фольклор буоллун, олоҥхо буоллун барытыгар кытталларын биһиги кэтэһэбит. Ону таһынан бу научнай-практическай конференциялар ыытыллыахтара. Бу ааҕыы чэрчитинэн сүрдээх үчүгэй тэрээһиннэр эһигини күүтэллэр. Онтон бу форум хаһан буолар этэй? Форуммут бу ый сэттис ахсыс күннэригэр буолар, икки күннээх буолар. Оннуттан уратыта диэн киһини умсугутара диэн бу. эйгэни тэрийии диэн. Ол эбэтэр бу республика аан маҥнайгынан тэриллибит аһаҕас халлаан анныгар турар музейга Чөркөөххө буолар. Суорун Омоллоон тэрийбит музейа. Музейга эһиги билэҕит оннуттан үрдээх элбэх тутуулардаах, барыта историческай, архивнай малларынан туолан турар. Инньэ гынан бу эйгэ тылы даҕаны, сатабылы даҕаны сайыннарарга сөптөөх түһүлгэни тэрийиэхтээх. Онон былаана бу холобура туойга туой оҥоһуктар бааллар, ону үтүктэннэр оҥороннор оһоххо буһаран таһаараллар. Ол курдук бу биһиги ууспут эмиэ тэҥҥэ биһини кытта айа тута сылдьар Ульяна Матвеева былырын үрдээх үчүгэй туойтан иһиттэри буһаран таһаарбыттара. Ааһа интэриэһинэй этэ, холобура итирдик проект көрөн турдаххына барыта оҥоһуллан таххар. Онон дьэ саха сатабыла, саха мындыр өйө, санаата, философията бу иһиргэ буолуохтаах. Дьэ, олус киэҥ хабааннаах бырайыак эбит чахчы. Бу форум тэрийэр туһунан хайдах санаалар идея үөскээбитэй? Оттон үрдээх элбэх буолар. Биһиттэн Таатта улууһа элбэх уруйааччыларынан, уустарынан, уус дьонунан, айар-тутар үлэһит дьонунан аатыран кэллэ. Оннуттан культурный ресурс Таттинского улуса диэн реестр оҥорбуппут. Онно кини сэттэ хайысханан бүүс бүтүннүүтүн барытын бэрээдэктээбиппит. Ол курдук культурная индустрия диэн дии биһиэхэ туох баарый айар-тутар дьоннор үлэлэрэ, культурнай институциялар, ол эбэтэр музыкальнай оскуолалар, музейдар, театрдар, культурнай нэһилиэстибэ, айылҕа нэһилиэстибэтэ, оннуттан биллэн турар бу тумус туттар саха саарыннара айар-тутар дьоммут. Онон ити барыта биһиэхэ күүс-көмө буолан, итини бииргэ хабааннаахтык тутан хайдах биир түһүлгэҕэ тэрийиэхпитин сөбүй диэн толкуйтан маннык форум таххабыт. Онно тэппиппит курдук биһиги кластер үлэтинэн кластер биһиги холобура бу научнай салайааччыбыт Изабелла Александровна Сивцева бу уже хаһыс таһылын 12 проегынан улуспутугар барыта үлэлиир. Олортон биирдэстэрэ холобура бу культура уонна үөрэхтээһин холбоммут проега Холобура, уус оҕото суох буолбат буоллаҕа дии. Онон көлүөнэттэн көлүөнэҕэ бэриллэн иһиэхтээх. Сөп дьоттон бүгүн сырда Мира Николаевна Марианна Вячеславовна биһиэхэ кэлин ыалдьыттаабыкытыгар махтал. Бу чахчы олус киэҥ хабааннаах били дьон бу литератураҕыны да тардар киэҥ араас эйгэни бартын тардар форумҥут, тэрээһиҥҥит үрдүк таһымҥа аастын диэн баҕа санаабытын тиэрдэбит. Майа сэлиэнньэтигэр Дорообо, көмүс күһүн диэн аҕам саастаах дьоҥҥо анаммыт көмүс күһүнү көрсө үтүө-мааны тэрээһин ыытылынна. Бу тэрээһин нэһилиэнньэ олохтоохторун муһан араас эмиэ кэрэхсэбиллээх маастар-кылаастары ыытта. Бу туһунан салгыы кэлэр материалга көрүөххэ. Дорообо көмүс күһүн бэстибээл Майа сэлиэнньэтигэр аҕам саастаах дьоҥҥо туһуланна. Дьокуускайтан анаан-минээн араас эйгэҕэ исписэлиистэр тахсан сүбэ-ама биэрдилэр, билиилэрин үллэһиннилэр. Ол курдук эмэ суох эмтэнии, эти-сиини чэбдигирдэр хамнаныылар, хаалыктаах хаамыы, кыбытык тигии итиэннэ кэрэ буолуу кистэлэҥнэригэр мастер-класстар ыытылыннылар. Бүгүн мастер-класска дневной макияж көрдөрдүм. Хайдах хаас, стрелка уруһуйдууларын этэн биэрдим. Косметика, хайда косметика бассарын кэпсээтим. Туохардык диэн кэнниттэн кыратык хара оҕус тэнилэбитэ коричневай. Эмиэ онтон тутутуттан онтон мен онтон Кимиэхэ хайдах пудра бассарын, хайдах крем бассарын барытын сүбэлээн эттэ. Вот, миэхэ рассыпчатый светлый бассар үһү, ону булан ылыахпын наада. Билигин хаалыктаах хаамыы Саха сиригэр киэҥник тархаммыт эти-сиини чэбдигирдэр сэрээккэ биир көрүҥүнэн биллэр. Маныаха сөпкө хаамыы ньымаларын Саха Республикатын физическэй культураҕа уонна спорка туйгуна Матвей Лыткин олохтоох дьоҥҥо сиһилии көрдөрөн, кэпсээн биэрдэ. Туох да буортута суох уонна киһиттэн улахан бэлэми эрэйбэккэ эрэ киһиэхэ бу дуоһуйууну биэрэр бу эмиэ хаамыы. Онон дьэ мин бу сылдьыбытым тухары мастер-класс бөҕө ыытаммыт, Саха сирин бүтүннүү хотуттан соҕуруу тиийэ бары дьон билигин хаамалларыттан мин улаханнык үөрэбин. Уонна оттон билигин иккис этап саҕаланна быһыылаах бу хамсаныы, хаамыы техникатын сөпкө оҥордоххо киһи өссө үчүгэй дуоһуйну ылар. Остум бу, здравствуйте, здравствуйте. Дьэ уонна бу атахпын иһимин барытын көрөбүн бу. Матвей Иванович таххан туох мастер-класс оҥордо. Онно биһи хаамааччылар бары кэлэ сатаатыбыт, элбэххэ үөрэннибит. Оттон кыбытык тигиигэ үгүс иистэнньэҥ ийэлэр, эбээлэр сырыттылар. Саха Республикатын норуотун маастара, сөргүтүү айар түмсүү салайааччыта Азиана Харлампьева иискэ билиитин көрүүтүн үллэһиннэ. Туох Мэҥэ Хаҥалас далбар хотуттара кэрэҕэ ыстыгардара наһаа биллэр. Хадамын үөрэ-көтө уонна ыспыттарын туохха ыспыттарын бэйэлэрэ өйдүөх онно көннөрүнэ охсоннор көнө иһиктээхтик тигэргэ билиҥҥи туругунан бары ылсыһыахтарын сөп эбит диэтим. То кэлбиттэр. Ата сүрүн өйдөбүлүн кинилэр ыллылар уонна иһиктэрин көннөрдүлэр. Ата наһаа үчүгэй туох буолла, дьарык буолла. Сыдьаайа үчүгэй баайа туохтаах эбит, дьарыктаах эбит. Онтон атын кырдьаҕаска үһүс көлүөнэ кырдьаҕас дьоҥҥо маннык тириэрдэн кини бэйэтин дьарыгын кэпсээн-ипсээн дьоҥҥо көмө буоларыгар мин өссө киниэхэ туох баҕарабын үтүө баҕа санааларбын этиэхпин баҕарабын. Маннык хабааннаах тэрээһин аҕам саастаах дьон күннээҕи түбүгүн киэргэтэрэ саарбаҕа суох. Инникитин даҕаны бу курдук тэрээһин хас улуус, нэһилиэк аайы ыытыллан, аҕам саастаах дьон уһун үйэлэнэригэр, кэрэлиин алтыһарыгар тирэх буола туруохтун. Ити бүөр, бүөрү хаамай бу восточная медицинаҕа туох самая жизненная энергия биэрэр орган диэн ааттанар. Төрүүр, ууһуур уонна организмҥын барытын били энергиянан уонна итииннэн хааччыйар. Оҕону детсадта хаҕалаан, оскуолаттан саҕалаан, эмтээх оттору хомуйан уонна бу чөл олоҕу тутуһан айылҕабыт бэйэбит туохпуттун туһанаммыт эмтэнэрбит ордук буолуо дии саныыбын. Тугу-тугу көрдүгүт? Иһиттигит? Бүтүнэн ити курдук олус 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 киэҥ хабааннаах үрдүк таһымнаах тэрээһин Майа сэлиэнньэтигэр ыытыллыбыт. Онтон бүгүн эмиэ биһиги форум туһунан кэпсэтэбит. ВОПИК лидердэрэ диэн. Николай Афанасьевич Макаров история уонна култуура өйдөбүнньүктэрин харыстыыр Саха Республикатын департаменын салайааччыта бүгүн биһиэхэ кэллэ. Үтүө сырдана. Үтүө сырдана. Дьэ, бастан туран бу ВОПИК диэн тугуй ол туһунан кэпсиэххэ. ВАПИК диэн Россия үрдүнэн үлэлиир нууччалыыта Всероссийское общество охраны памятников истории и культуры диэн улахан тэрилтэ. Бу биһи дойдубутугар өйдөбүнньүктэри харыстааһын сүрбэһис сыллартан саҕаламмыта. Ол курдук онтон ыла тэрээһиннэр бараннар уопсастыбаннай хамсааһыннар тэриллэннэр бу билиҥҥитэ Россия үрдүнэн өйдөбүнньүктэри харыстыырга хаамай кырдьаҕас уонна улахан тэрилтэ буолар. Ол салаата биһиэхэ эмиэ үлэлиир. Халайааччыта Васильев Руслан Васильевич. Бу ол тэрийэр дьоннор мустар үлэлиир форумнарын тэрийээр олоробут. Оттон бу форум хаһан ыытыллар диэтибитий? Ким-ким кыттарый, сиһилии эмиэ форум туһунан. Биһиги алтыс бый алтыс онус чыһылаларыгар сүрбэ региону кэтэһэн олоробут. Тоҕо сүрбэний диэ бу Сибиир уонна Дальний Восток ВАПИК лидердарын ыҥыртаабыппыт. Манна буоллаҕына тэрийээһин көҕүлээччитинэн уонна көмөлөһөөччүнэн Россия культура министерствота буолбута уонна биллэн турар киин тэрийэр Центральный совет ВАПИК диэн Москваҕа үлэлиир тэрилтэ баар. Халайааччыта Демидов Артем Геннадьевич диэн. Ол кини этии киллэрбиттэрэ биһи өйөөммүт уонна тэрийэр үлэни ыыта сылдьабыт. Тоҕо Саха сирин ылар эбит буоллахтарына диэн бу тэрилтэ Сибиир уонна Дальний Восток лидердарын муспатаҕа ыраатта диэн. Уонна кэлиҥҥи сылларга бу биһиги отделениебыт сүрдээх улахан үчүгэй көрдөрүүлээх диэн, уопуттаах диэн. Ол иһин бу уопутун үллэстээри уонна биһиги үлэлиир эйгэбит биир көстүүтэ буолар. Общественнай түмүүтэ уонна көмөтө суох улахан үлэни кыайан оҥорор кыахпыт суох. Департамент эрэ күүһүнэн, муниципалитет судаарыстыба эрэ күүһүнэн, уопсастыба өйөөтөҕүнэ, өйдөөтөҕүнэ, көмөлөстөҕүнэ эрэ улахан көдьүүстээх үлэ барар диэн. Ол иһин ити «Сохраним памятники» диэн тэрээһиннэрбит, Сурамаллаан фест диэн тэрээһиннэрбит, ити ыытар телемарафоннарбыт бүтүннүүтэ общественнай хамсааһын көмөтүнэн бараллар. Онон биһиги кэлбит ыалдьыттарбытыгар санаа үллэстэр, уопуппутун көрдөрөр кыахтаахпыт. Итиннэ биири ити билигин аҕай манна киирэн таҕыстылар биһи коллегаларбыт Чөркөөхтөн, Тааттаттан. Ити Чөркөөххө улахан тэрээһин буолаары туран кэпсээтилэр. Ити тэрээһиҥҥэ биһи эмиэ кыттабыт. Бу ыалдьыттарбыт бүтүннүүтэ Чөркөөххө барыахтара уонна онно улахан төгүрүк остуол тэрийиэхтээхпит лидеры ВАПИктэн төстүлүн. Той да буоллаҕына Россия үрдүнэн аҕыйах холобур баара буолуо. Бүтүн улахан музейы общественнай түмүүнэн сохраним памятники суорунам оллоон фест хамсааһынынан өрө тардыы диэн. Ол онно бу общество көмөтүнэн тугу уонча объегы реставрациялаабыппытын ону көрдөрөөрү гынабыт. Ол иһин Чөркөөххө барыахпыт, фестивалга, форумҥа кыттыыны ылыахпыт, онно онно дьоммутун кытары төгүрүк остуол ыытыахпыт уонна салгыы хайдах үлэлиирбитин быһаарыытын онно ылаары гынабыт. Чоҕун эти бу Мин туйгунум норуотум айар күүс кыһата форум тэрийээччилэрин кытта ыкса үлэлэһэр эбиккит. Оннук. Оннук. Таатталар кытары, Чөркөөхтөр кытары ыкса үлэлээппит ыраатта. Республиканы биир гына үлэлиир буоламмыт бу кэлбит дьоннорбутун үрдэ улахан программа тэрийдибит. Ол курдук Хаҥалас улууһунан, Тааттаннаан, илдьэ сылдьан көрдөрөммүт, үлэбитин барытын көрдөрөөтүөхпүт. Оччоҕуна ити программаҕытынан өссө программаҕытыгар туох-туох баарый? Бу Центральный совет ВАПИК Демидов Артем Геннадьевич биһиэхэ үрдэ улаханнык көмөлөһөр киһи. Бастакы кэлэһидьиитэ 2019 сыллаахха буолбута. Ол онно кэлэһидьэн биһи оччолорго биһи былааннарбыт эрэ бааллар булар. Биир даҕаны объегы өрө тарда дигэт кэмнэрбит этэ, барыта баҕа санаабытын истэн баран өйүүбүн диэбитэ. Онно этии киллэрбитэ. Билигин кини холобура өйөөн бу культура министерствота Россия киэнэ бу форумҥа үп көрбүтэ. Бу кэлэр дьоннор уонна манна кэлэн олорор үптэрин астарын барытын культура министерствота уйунан олорор. Итилүгэрдэ элбэх киһини. Ону таһынан буоллаҕына бу тэрилтэ өйөөн Покровскай куоракка Орджоникидзе дьиэтин реставрациялыы сылдьабыт. Биллэн турар кэлбит дьону ол дьиэҕэ дьэммит көрдөрөбүт. Бу эһи көмөҕөтүнэн реставрациялыы сылдьабыт диэн. Уонна өссө эбэн эттэххэ өссө үчүгэйдик үлэлээтэхпитинэ эбии көмөҕө кыттыһан иһиэхпит саныыбыт. Уонна Хаҥалас улууһугар бараммыт эбиитин Андрей Савич Борисов этиитинэн Эллэй суола диэн тугу көрдөрүөхтээх, киинэни көрдөрүөхтээхпит. Онно эмиэ лекция истэммит эмиэ кэпсэтии ыытыахпыт. Уонна биллэн турар биһи бастыҥ өйдөбүнньүкпүт айылҕа өйдөбүнньүгүн Ленскэй столбы онно эмиэ баран илдьэн ыалдьыттыахтаахпыт. Онон тэрээһиммит улахан мен санаабар ыалдьыт кэлбит ыалдьыттар сылайан барыахтара. Биллэн турар ол сылаалара үчүгэй көдьүүстээх буолуоҕа диэн. Севантон бу манна өссө төгүл хантан хантан кэлэллэрий уонна хас киһи кэлэр диэтибитий? Бу сүрбэр регионтан кэлэллэр, отучча киһи. Бу лидер ФАПИК салайааччылара кэлиэхтэрэ, бүтүннүүтэ общественниктар кэлиэхтэрэ. Онтон Маны бу тэрээһин өссө биһи репетиция курдук көрөбүт, төһөтөххө барытын этэҥҥэ ыыттахпытына, тэрийдэхпитинэ, программабытын толору туһаннахпытына, эһиил туох диэн улахан тэрээһин бар. Съезд органов охраны культурного наследия. Бу буоллаҕына туох баар өйдөбүнньүктэри харыстыырга Россия хаам улахан тэрийиитэ буолар. Ол ону былаанныыбыт. Оччоҕуна дьэ хас да үс киһини эһиил ыҥыраммыт туох баар эппикаллы эппит-тыыммыт, саҥарбыт-иҥэрбит өйдөбүнньүктэр хастыга сыһыаннаах архитектордары, эксперттары, историктары, краеведтары, учуонайдары бүтүннүүлэрин ыҥыртааммыт манна кэпсэтии ыытаары гынабыт. Онон биһи былааммыт улахан уонна саҥаттан саҥа көстүүнү киллэрэн иһэр былааннаахпыт. Сэржеттон Николай Афанасьевич биин харсарда кэлэн биһиэхэ ыалдьыттаабыккар махтал. Бу ВОПИК лидердэрэ диэн форумҥут олус сурдьук таһымнаахтык аастын. Дьэ чахчы киэҥ программалаах эбиккит улуустарын кэрийэн. Барыгытын хэттис чыһылаҕа уон чааска Россия моя история музейга ыҥырабыт. Сөп, дьэ күндү доҕоттор, онтон бу манан биһиги бүгүҥҥү саҥа күн биэрбит түмүктэннэ. Тэҥҥэ сылдьыҥ, бэйэҕитин харыстаныҥ.